Үтүө күнүнэн! Бу презентацияҕа кыра оҕолорго тыл сайдыытыгар сахалыы оонньуулары туһаныы туһунан кылгастык кэпсиэм. Бэйэбин билиһиннэрдэхпинэ түөрт оҕо ийэтэбин, икки кырачаан кыргыттар эбээлэрибин. 14 сыл Павловскай орто оскуолатыгар уруһуй учууталынан үлэлээбитим. Онтон уон сыл иискэ ипылаах этим. Оһуор ойуу артыыстаах Иванова Татьяна диэммин. Переквалификация баран Павловскайдааҕы Мичээр оҕону сайыннарар кииҥҥэ дьэрэкээн оҕолор бөлөххө иитээччинэн үлэлээбитим иккис сылым буолла. Билиҥҥи кэм куйаар ситимин үйэтэ, кэлиҥҥи кэмҥэ оҕо тылын сайдыыта хойутаата уонна мөлтөөтө. Оттон сахалыы ийэ тылынан оннооҕор улахан да дьоҥҥо ыраастык саҥарар киһи суох да кэриэтэ буолла. Учуонайдар этэллэринэн өскөтүн 25-30 бырыһыан оҕо төрөөбүт тылынан саҥарбат буоллаҕына, бу тыл олох да сүтэр дьылҕаланар. Хас биир саха оҕото үс кутун туппутунан күн сирин көрөр: ийэ кута, буор кута, салгын кута. Билиҥҥи кэмҥэ биһиги төрөппүттэр, иитээччилэр бу оҕобут төрөөбүт ийэ тылын өбүгэтин үгэстэрин иһигэр иҥэриммит киһи буола улаатарыгар кыһамньыбытын ууруох тустаах. Оҕо төрөөбүт тылынан үйэлэр тухары мунньуллубут генетическэй информацията уһуктар буолан майгыта олохсуйар, өйө ордук тобуллар, айар дьоҕура сайдар. Оҕо иитиитин икки өрүтүнэн көрүөххэ. Холобур, оҕо иитиитигэр оҕо олох төрүөҕүттэн төһөнөн элбэх кыһамньыны, ол аата эмиий эмтэрэртэн саҕалаан, дьиэ кэргэҥҥэ тапталы, сылаас сыһыаны бэлэхтээн, чэгиэн буолар уонна сайдар эйгэтин үчүгэйдик тэрийэбит, инвестируйдуубут да, соччонон оҕобут улаатарыгар кыра кыһалҕалаах, ол аата киэҥ көҕүстээх, бэйэтин убаастанар, аналын булуммут айар-тутар киһи буола улаатар. Эбэтэр төттөрүтүн бу оҕоҕо кырачаан кыһамньы ууран, сүгүн саҕа көрбөтөхпүтүнэ, этин-сиинин эччийбэтэхпитинэ, сайдарыгар усулуобуйа тэрийбэтэхпитинэ, бу оҕо улахан кыһалҕалаах, атын дьону кытта тэҥҥэ буолбат, мөлтөх доруобуйалаах, оннооҕор хом санаалаах да киһи буола улаатыан сөп. Маны оҕо тылын сайдыытыгар да сыһыаран эмиэ көрүөххэ сөп. Төһөнөн кыра эрдэҕиттэн тылын сайдыытыгар улахан кыһамньыны уурабыт да, соччонон оҕо тыла сайдара, өйө сытыыланара, айар дьоҕура уһуктара, билбитин сатаан туһанар, инникитин сатаан дьаһанар интеллектаах киһи буола улаатара саарбаҕа суох. Ол курдук уһуйааҥҥа иитээччинэн үлэлии киирэн баран маннык сүрүн ыйытыылар үөскээбиттэрэ. Оҕо тылын сайдыыта тоҕо бытаарда? Бу кыһалҕаны быһаарарга ханнык ньымалары туттабыт? Саха оҕото сайдар сахалыы эйгэтин хайдах тэрийэбит? Инники этиллибитин курдук чинчийээччилэр үөрэтиилэринэн оҕо бэйэтин төрөөбүт ийэ тылын төрүт үгэстэрин билбэт буоллаҕына, оҕоҕо бэйэтигэр угулла сылдьар генетическэй информацията уһуктубакка, тылын сайдыытын бытаарыытын биир төрүөтэ буолар эбит. Мантан сиэттэрэн маннык сорудахтары туруоруммуппут: оҕо оонньуу нөҥүө айар дьоҕура ордук сайдар, билиини чэпчэкитик иҥэринэр, үөрэҕи судургутук ылынар, сахалыы тыыннаах сайдар эйгэни тэрийии, остуоруйаларынан иитэр-үөрэтэр программаны суруйуу, остуоруйаларга олоҕуран сыл кэмнэрин батыһа саастарыгар сөп түбэһэр оонньуулары оонньотуу, сахалыы оонньуурдары оҥоруу. Бастатан туран, бөлөхпүт иһигэр сахалыы сайдар эйгэни тэриммиппит, группа оформлениета, кабинкаттан саҕалаан сахалыы ойуулаах маркировка, оҕолорго саха таҥаһа, дьарыкка туттуллар араас сахалыы темалаах дидактическай оонньуурдар тэриллэр. Өбүгэлэрбит оҕону иитиигэ дьыл эргиирин тутуһаллара эбитэ үһү. Онон оҕолорбут саастарыгар сөп түбэһэр остуоруйалары талан дьыл кэмнэринэн нардаабыппыт: күһүҥҥү, кыһыҥҥы, сааскы, сайыҥҥы. Бу остуоруйаларынан сыллааҕы иитэр-үөрэтэр былааммытын оҥостубуппут. Хас биир дьарыкпытыгар остуоруйаларбытын олоробут, тыл сайдыытыгар, тулалыыр эйгэни билиһиннэриигэ, ахсааҥҥа, уруһуйга, лепкаҕа, аппликацияҕа, конструированиеҕа. Айылҕа матырыйаалларыттан араас өйү, толкуйу чочуйар, эти-сиини, тыыны эрчийэр оонньуурдары оҥортообуппут. Кэтээн көрүүбүтүнэн, бу оонньууларга геннай информациялара чахчы уһуктар диэн сабаҕалаатыбыт. Оҕолор олус сөбүлээн, сэргээн, ис-истэриттэн астынан, ону таһынан бэйэлэрэ салҕаан айан оонньоотулар. Остуоруйаларбытынан сиэттэрэн эмиэ саастарыгар сөп түбэһиннэрэн сахалыы оонньуулары таллыбыт, араас оонньуурдары оҥортоотубут. Онон түмүккэ эттэххэ, биһиги төрөппүттэр, иитээччилэр биир сомоҕо күүс буолан хас биир оҕобут тыла-өһө, өйө-мэйиитэ, айар дьоҕура сайдыытыгар улахан кыһамньыны ууруох тустаахпыт. Күннэтэ оҕону ийэ тылынан, норуот остуоруйаларынан, фольклорунан, норуот үгэһинэн салайтаран удьуорун билэргэ, кэрэни кэрэхсииргэ эт-хаан өттүнэн сайдыылаах, сатабыллаах, ситиһии аргыстаах аныгы үйэ оҕотун иитиигэ-үөрэтиигэ айымньылаахтык үлэлиэхтээхпит.